Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May mga garaman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Miyerkules na kita. It's payday sweldo para sa may mga nabilin pa kag may ginapaabot nga kaayuhan. Mother's Day ang tawag sa iban, bangod amo maning adlaw sa diin makakuha sang ilang mga budget ang nagaserving budget officer kag treasurera sang pamilya kung ang ila mga bana amo ang may obra. Aksyon Hotline! Mga pangalagad na naman kita tubtob sa taknang alas 9:15 karon iya nga aga sa gihapon Wednesday edition sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ikatatlo na kita nga Miyerkules sa nauna nga bulan karon nga Enero tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta kamo mga suki namon na matag palamati sa kahanginan karon iyang aga mabatian kita hindi lamang on air kundi pati na sa online. Sa pagka-aksyon naton nga nagamonitor na via Facebook Live. Salamat sa inyo bangod available man kita sa bahin sang YouTube. Pwede kamo dira do magka-search sa Aksyon Radio Bacolod kag inyong mabatian ang aton sini nga broadcast karon nga aga. Aksyon Hotline! Ang aton pagpanamyaw sa aton nga magka-aksyon din kaman nga bahin sang kalibutan, ano man nga oras sa inyo ginamtangan, ginaabi-abi kamo namon diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, kag welcome na sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! With aksyon, Henry Spulgar sa technical side, back up ta karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, cleansing nga ginahimo sang PNP nagapadayon parte ini illegal drugs ang istoryahan ta kay ang NOPO kag bilog nga Region 6. Actually, may dungan ini sila nga ginpatigayon nga drug testing sa hanay sang kapulisan, especially to make sure nga wala sang miyembro sang PNP nga sa gihapon involved sa illegal nga droga. Madugay na ini nga ginahimo sang PNP ang cleansing mismo sa ilang siningahanay, internal cleansing kung tawgon, sa tuyo nga mapasiguro kapin pagid ang mga drug operatives nga miyembro sing PNP nga wala naga-entra yop-yop sa illegal nga droga. Action Hotline! Kahapon, simultaneously, hindi lamang sa NOPO headquarters,
nagpatigayon sang drug test ang hanay sang PNP. Bisan sa mga out of town nga mga police station, nagpatigayon man, ti pamangkot, kumusta? Nanong latest, subong saan umabalaan ayhan ang resulta sining drug testing? Action Hotline. May magpositibo ayhan nga miyembro sang PNP diri sa Nopo kag subong man sagwa abi sang mga police headquarters o sagwa sang police headquarters sa Nopo. Sa BCPO mayara man. Action Hotline. Tutukan inagkaroon mga kaaksyon kay ti may atubangon nga konsekwensya. Ang sino man nga magpositibo, mapamatud-an nga nagagamit sang illegal nga droga. Okay, kung nagagamit ka sang illegal nga droga, hindi mo na mapamalibaran, magwa ginang resulta iya. Kung ang kaso sa ulihi, pagwa na sang result ang crime laboratory sang PNP. Action Hotline. Samtang sa headline number 2, istorya kita gihapon illegal drugs. Oy, mga barangay officials, tigi na lamita mga landry ho sa mga pila ka mga local officials nga kuno sige gihapon ang paghatag proteksyon sa illegal nga droga. By the way, tiyang pulis may tukhang man, nanong natabo na naunta taning tukhang, why na siyang ginatukhang o ginakadtuan sa pulis, ginatutok ang puloyan nila, man si Buano ining termino, tukhang, tuktukon kag hangyoon, noong isa kag gina-consider as drug personality o drug individual protector nga magsungka sa pulis kag ang iban nga ginahinyo voluntaryo nga magsungka sa otoridad. Action Hotline. Pamangkot ang tabo diri kay kagawad kanlas na no ini may mga tukhang operation nga supposedly proseso ina nga dapat timuon sa aton authorities kung matuod gin man nga aligasyon nga ginalamit ang ngalan niya. Action Hotline. Na mayari ayan na monitor ang amo ni siyang sulumente supposedly nga frontliner gid kun illegal drugs sa pagkambalan pidaya nanuman may mga record yung magkamo nga mayara sa mga barangay, city and municipal officials nga hasta subong way gid ginakordam way gid kadlok nga magsigi support sa operation o kon hatag proteksyon sa illegal nga droga. Action Hotline. Kag, sa headline number 3, ay update kita ho kay nano ini, ang Kongreso, may isa ka congressman nga nagduso nga dapat imbestigahan ang ahensya sa gobyerno, kapin pagin ang PBOX. Kay kulang sa information, kuno, kag pagpaybalo sa publiko, angot iya sining paglupok sa bulkan Taal. No, kay silindri sang kongresista, sila nga dapat may mga early warning o kon advisory ini ang taga PBOX. Kalinti, may kon bagyo ini nga ma-predict dali-dali. May kon sa iban nga kalamidad, katulad sang bagyo nga inang layo pa iya, sagwa pa sang parma monitor na, o tiniya linog, way pagidman hasta subong sang teknolohiya nga makahatag sang o makapredict kung saan o mag-igo ang isa kalinog sa isa ka lugar. Tiambot paano ini man? Paano ini-explikar sa taga PBOX kay para kay Congressman Barsaga siling niya do kalawlaw haw daw kahinay kag daw wala gid mahatagan sang early warning no ang mga residente malapit sa Taal. Action Hotline. Tidri sa aton kahapon ginpalayag iya sang Regional Director sang Office of the Civil Defense nga bisan nagapabilin nga malinong si Vulcan Canlaon may planong talatapan ni Regional Director Jose Roberto Nunez nga kadtuan ang mga LGU malapit gid sa tiilan sa bulkan, no? That includes of course although Canlaon City ang bahina sa Negros Oriental pero malabutan ini no ini mga lugar katulad sa Moises Padilla, no? La Castillana, La Carlota, even Bago City
No, mga area malapit sa Bulkan Kanlaon, kantuan ini sang taga OCD. Kag check karon kung bala may ara gyapon sa kag continuous bala ang ilang ginahimo nga kampanya paibalo sa mga pumuluyo nga dapat ang preparasyon wala sang laxity. Hindi bala mag-relax, hindi maghatag kumpiyansa. Hotline. Amo na ang tinutuyo kon nga sige sa gihapon ang OCD, ang Office of the Civil Defense sang ila information drive man. Kaya hindi ta ma-predict subong lantawan niyo balang sitwasyon. Matapos ang sunod-sunod nga malinog nga nagluntad sa Mindanao, why gisang nag-expect ko ray? No, nga ang bulkan taal kay duway maniya sa mga aktibidades nga ginapakita last time. Why manggid sa aktibidad ng bulkan, hindi why manggani sang mga na-record ang taga Phibox nga daw, although aktibo siya nga bulkan, pero why man niya sang patimaan nga nag-alburuto siya, o gulpiada lang niya nga nagbuga inisang madamol nga abo nga mo ni sumong ang ginaproblema sang mga lugar dito malapit sa area sang Taal. May mga lugar na ginpaidalom sa ginatawag nga state of calamity. Now, hindi na magwanta mo ang sitwasyon dito sa area sang mga areas nga malapit sa Taal. No? Makon mo purti kadamol sang abong at toto, ti kayong lawas ang isa sang nagapangunang concern. Kag nagalakip ini mga kaaksyon na sa problema man sang mga resident ito sa ila palang abuyan bangod madamol nga abo ang nagtampok no bisan sa mga pananom ang kasada to nagkaladisgrasya ang iban nga masalakyan bangod sang abo. Ay pertiya ti ambot paano ini paano ini makabangon dali-dali no kay bisan sa mga pananom although ang mga volcanic kuan siya bala nga mga nagapapaayo man is tanom kung kaisa mo no kung hindi gituman kadamol pero pero siya na karon mga tanom nga dahon-dahon dira nga ginabaligya sa merkado ti paano mo naman iyawan kasi nahugas karon kung magkuan ka na magkolekta ka na kung magpatubas ka na. Ang balanta na karon sa aton sining nga pagpangalagad kagabi may reaction man ang pamunuan sang Association of Barangay Captains diri syudad sa Bacolod parte sining mga problema or issues sang illegal drugs sa gihapon. Now, diri sa aton sa Nopo, although nga sa nasiling ko na simultaneously ang ginpatigayon nga drug test sana isang kapulisan as part of their internal cleansing i-check tayo ni kay nano mga konsekwensya katubangon diri sa mga pulis in kaso nga mapamantudan nga ini sila ang indeed nagagamit sa ginadumilian nga droga. Now, ini bala effective gid man kag may ara gid man bala sa mga napamatudan kag nakakas sa pwesto bangod sini nga violation. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Director of Negros Occidental Police Provincial Office or NOCPO. Let's have Colonel Romeo Baleros on the line. Colonel, magandang umaga po. Si Art po ng Action Radio Bacolod. Good morning. Magandang umaga po, Art, sa lahat ng tagapakinig. Maraming salamat po, sir. No? Number one, kahapon mayroon po tayong mga surprise drug testing na isinagawa at ilan ho yung mga personnel na ipinailalim po doon sa drug test o lahat po ba ng personnel dyan sa NOPO, sir? Ilang porsyento lang po ang na subject natin for drug testing. More or less po sa 100 dito sa NOCPO and meron din po sa San Enrique, meron din po tayo sa Himamaylan. Opo. So ito po ang mga areas na doon po may sinagawang drug testing. Ang NOPO headquarters po ang nag-identify nito na doon po gagawin yung drug test. Wala po, hindi po identified ng mga personnel natin
na tayo ay kung saan magkakaroon ng random drug test at hindi rin po nila alam na after flag racing is magde-declare po ako ng random drug testing sa mga kapulisan natin. Apa. So sir, kailan ho malalaman ang maging result po nito? Kailan po natin ini-expect na maipalabas na po yung result? Ngayon po ay makikipag-coordinate po ako sa crime laboratory para malamanan ko po yung result ng drug testing noong Monday. Aha. So, are you expecting na maging zero po ang result? Wala pong member ng police sa province na magpapasilib po doon sa drug test? Inaasahan ko po na lahat po ay magiging negative dito sa ginawa namin drug testing sapagkat yung amin pong enhanced and revitalized internal cleansing program po ay properly implemented. And yung amin pong ginagawang squadding system na kung saan po ay ating ginaguide at tinuturuan, binibigyan ng mga necessary precautionary measures yung mga member ng squad, ay naniniwala po ako na sila ay sumusunod doon sa internal cleansing program ng PNP at isa na nga dito yung pag-iwas nila sa anumang klase ng bisyo lalo na sa paggamit ng illegal na droga. And ito po ay maging assurance din sa public at ito ay maging basihan no, na ang publiko ay makakasiguro na mismo yung operatiba natin lalo na doon sa illegal drug campaign ay malinis po. Opo. Sa katunayan, Art, ay ako ang nanguna. Ako po ang unang magpa-drug test. Pinakita ko sa kanila na ako bilang isang commander ay malinis pagdating sa illegal drugs. Kaya dapat kung ano yung ano ang ginagawa ng kanilang leader, dapat ganoon din ang kanilang gawin. Apa. So, naniniwala ako na disiplinado na itong ating kapulisan ng Negros Occidental. At yan ay napatunayan ko nitong nakaraang Pasko at Bagong Taon. Wala tayong pulis na involved sa indiscriminate firing or sa shooting incident. Although mayroon nagkaroon ng shooting incident sa ating probinsya, pero ito ay initiated by PNP personnel assigned outside Negros Occidental. So, yan ay mga sinyales na at least yung mga yung mga PNP personnel ay naging aware at ginagawa po nila yung mga pinapatupad po ng PNP na mga alintuntunin po. Opo, at sinasabi ko po lagi na sa panahon po ngayon, napakadali ang lumabas sa PNP. At napakahirap ang pumasok sa PNP. Sapagkat sa recruitment po na 150 lang ang tatanggapin, ang applicants is almost 2,000. Kaya salang-salang ngayon ang pagpasok sa ating kapulisan. Kaya doon pa lamang sa recruitment stage pa lang, yung discipline ay ini-inculcate na sa mga utak ng ating mga recruit. Opo. Yes, sir. Sir, ma-shift tayo very quickly. Kasi ngayon ang balita yung mga local officials or elected officials, may mga report at lalo na itong problema natin o kampanya against illegal drugs. Yes. Sa PNP ho ba sa probinsya, patuloy pa ba itong uplantokhang na isinasagawa po natin at this stage po? Opo, tuloy-tuloy po yung uplantokhang. In fact, itong mga previous 2 weeks, marami po tayong surrenderers na doon po sa listahan. Hindi po tayo tumigil. Opo. At meron din ho mga barangay officials, municipal or city officials na nag-surrender po dahil dito sa uplantokhang? Sa ngayon po, during my stint as the provincial director, wala pong
naitala ng mga elected at appointed government officials dito sa Negros Occidental na na-involved sa illegal drugs. But our intelligence operatives are conducting intense monitoring para ma-identify kung sino yung mga protectors, sino yung gumagamit, at para makapaggawa kami ng kaukulang law enforcement operations against them. Yes, sir. And of course, ito po ang kampanya natin, lalo na doon sa mga barangay, city, and municipal officials ay patuloy pa rin po. Opo. Actually po, ang ating inaabangan lagi, pag mayroong nalalapit na festival, diyan po tumataas ang supply ng illegal drugs. Kung Okay. makikita po ninyo, last 2 days ago, in Binalbagan, naka-recover po tayo ng 250 grams of shabu. And accordingly, yung shabu na yon ay supply for Kabangkalan Festival. So, yun ang katotohanan. Na Apa. pagka magkakaroon ng isang malaking kasiyahan sa isang city o sa isang bayan, ay sinasamantala na itong mga drug syndicate ang pagpapasok ng illegal na droga para ibenta dito sa mga mag-a-attend ng festival. Apa. Sir, one of the concern, lalo na sa sinasabi na ma-address itong problema po ng illegal drugs, one of the main concern is the entry of this illegal substance, lalo na dito sa Negros Occidental na sinasabi dahil sa sobrang lawak po ng ating shoreline na pwede maging doon po mangyari na dumadaan ang pumapasok itong mga illegalista. Ano ho ang comprehensive plan natin dito at koordinasyon na gagawin together with the PDEA and other government agencies po? Doon po sa aking ginawang Negros Occidental Shield, ay kasama po dyan ang pagbabantay sa ating mga commercial ports, sa ating private ports, at saka yung coastal barangay, na kailangan po ang lahat ng mga bangka pribado na dyan sa barangay ay may listahan ng ating barangay at identify kung sino ang mga may-ari. At pag may pumasok na ibang bangka na hindi kilala at hindi taga dyan sa barangay na yan, ay dapat na ma-check ng ating mga barangay officials para ma-prevent natin yung pagpasok ng supply ng illegal drugs using our shoreline, using private motorized bangka. So hindi kaya lang ng ating kapulisan, hindi rin kaya ng ating EEP at saka ng ating PDEA na mabantayan ang buong shoreline ng ating isla ng Negros Occidental at saka Oriental. So, ito nga naging isang problema natin kung paano magkakaroon ng kung paano mababantayan yung buong shoreline ng ating isla. At isang pinaka mahalagang component dito na tutulong sa atin ay mismong yung barangay sa mga shoreline areas. Apa. Kasi sila yung nakakaalam no kung sino yung mga local fisher folks o mga local fishermen dun sa area nila, di ba? Opo, ganun nga po. So, Kung mabibigyan po agad kami ng information about halimbawa, isang barangay, identified na mga fisher folks dyan is 50 o may database tayo ng kanilang yung mga pangalan ng kanilang bangka, sinong may-ari. So, through our bantay dagat at may pumasok na hindi registered doon sa barangay na yan. So, we have to inspect them para matanong natin ano ang purpose nila, bakit pumasok sila dyan sa barangay o na hindi naman sila taga dyan. Lalo naman na wala naman silang dalang isda na para ibenta doon sa nasabing barangay.
So magkakaroon na tayo dito ng doubt. Ano ang transaction nila dito? So dapat nilang ma-check yan ng mabuti. Apa. Going back doon po sa ginagawa nating internal cleansing, Colonel, ito ho bang mga member ng police, kung meron man, na mag-positive po doon sa drug test, ano ho mangyari sa kanila? Are they automatically out of the roster or out of the PNP na personnel natin? Ano ho mangyayaring mga sanction o penalty sa kanila po? First and foremost, they will be placed on floating status. Apa. Then the Provincial Internal Affairs Service will conduct investigation administratively and criminally. And after that, if the personnel who found to be positive on illegal drugs, the confirmatory test will follow. Then, yung tao, yung police, can contest the result of the drug testing doon sa confirmatory test. So, kung sa confirmatory test is mag-negative, maaaring siya ay ma-exempt sa administrative or criminal liability. But once nag-positive siya, that's a strong evidence against him or against her, and the administrative case will continue, and his dismissal or her dismissal from the PNP service will be given to those involved in illegal drug use. So in other words, kahit po na maging positive po yung police sa test result, mayroong confirmatory and the due process will be given to that particular police officer po. Yes, we will give them due process. We will give them due process. Okay. So anyway, ano ho ang inyong assurance, ano ho ang inyong mensahe sa Taga Negros, lalo na doon sa ina-expect namin na cleansing na ginagawa po ng PNP throughout the province po? Nakakasiguro po ang ating mga kababayan dito sa Negros na ang ating pong kapulisan ay disiplinado at never been involved in illegal drug use or directly involved in drug activities. At makakaasa po kayo na makakapaglingkod ang aming mga kapulisan sa mga Negrosanon nang naaayon sa umiiral na batas. At kami po, bilang tagapagpatubad ng batas, ay nakakasiguro na hindi kami magiging violators. At saan man po kayo nandoon barangay at meron po kayong nalalaman tungkol sa illegal drug activities in your barangay, huwag po kayo mag-aatubili o magdalawang isip na i-report sa pinakamalapit na police station or sa kakilala nyo na PNP members para kami po ay makapagsagawa ng validation process at ating po magawa ng kaukulang aksyon para sa ikahuhuli ng mga taong involved sa illegal drugs sa inyong barangay at ganoon din sa mga personalities na involved sa iba't ibang klase ng criminal activities. On that note, Police Colonel Romeo Baleros, maraming salamat po at unless na meron pa ako kayong gustong ipaalam po sa Taga Negros. Para po sa ating mga dito sa Negros Occidental, meron na naman tayong dalawang festival. Ito po yung sa Kabangkalan at isa po yung sa Cadiz na festival. So, ako po ay nakikiusap sa inyo na kung po pwede po na iwasan na natin itong paggamit ng illegal drugs para lamang kayo ay maba ang inyong pagdalo sa mga kasiyahan na ito. Sapagkat wala pong maidudulot na mabuti ito sa inyong sarili, sa inyong pamilya, sa inyong kapitbahay, sa gobyerno at sa kapulisan. So, ayaw man po namin na kayo ay malagay sa kulungan, mapipilitan po kami na kayo ay hulihin kung hindi po kayo titigil dito sa klase sa involvement nyo sa illegal drugs. So ako po ay nakikiusap sa inyo
sana tumulong na po kayo sa ating kapulisan at sa gobyerno. Maraming salamat po at sana po ay mapakinggan nyo yung aking panawagan. Maraming salamat, magandang umaga po. Mabuhay po kayo, Colonel. Magandang umaga po. Okay, salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Hotline. Ang tagpamuno sa Negros Occidental Police Provincial Office. Now, surprise drug test ang isa sa pamaagi sang PNP in order to make sure nga limpyo ang ilang mga members, wala nag-usar sa illegal nga droga. Pero may mga tendency or may posible ayhan nga may pila ka mga miyembro sa pulis nga why man niya gagamit sa illegal nga droga pero indirectly may participation as part of the protector sa illegal drugs. Action Hotline. That we do not know. Why kita kay balosin na? Hopefully, ining cleansing nga gusto matabo sa PNP mangin efektibo. Nakaiso iya sa aton tagpamuno sang Provincial Police Office, nagapati siya mo. Ngaway labot nga magabulig ini sa pagpasiguro nga limpyo ang mga miyembro, operatiba naton kapin pagid sa mga drug operatives. Ini man ang mangin basihan nga ang pagsalig sa publiko bla sa mga pulis nga nag-operate tiara kon mismo ang mga ginahimo nga mga drug test nagapakita nga mayad ang panimuot, wala nagagamit sa illegal nga droga, ang miyembro sa kapulisan tadi. Action Hotline. On parte naman sa involvement sa mga local or elected officials from barangay, municipal, and city, tina continuous ang monitoring sa pulis. Pero may ara ginman ayan, madamo pabalayan sa listahan sang PDEA sa pila ka mga lugar diri sa probinsya nga may ara pagid sang maisog nga posible nagagamit sa illegal nga droga. Action Hotline. Ang ginahimo sang PDEA ka pulis upod na sa Regional Oversight Committee is the deliberation para sa pagdeklarar sa isa ka lugar nga mga declare bilang drug clear area. Tiini siya hindi malabot, hindi ini madahatagan katumanan kung mismo ang mga opisyalis sa barangay, kung mismo ang pila ka mga law enforcement unit sa aton gobyerno, otro man nga naghatag proteksyon kang nagagamit sa illegal nga droga. Action Hotline. Te pila na sa Negros Bungaw, ang latest nga nagpadala sa application nila, okay, dali na lang ang deadline nga dapat isumitan nilang ilang application, pilayan na magkapasar sini. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Ipa-action mo. Importante ang mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ang mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagli
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balitang dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihap. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na. Good morning kay Franco Villanueva Osorio, Eileen Caborobias, kay Madam Arlene Torindon, gamonitor man si John Rolin Marfil, Nitong Garcia, ara man si Bobby Munoz. Good morning and God bless. Sakay Daisy Binyo Mingan, Kairs kay Haji Hakim, Ele Francis Tanlangit, sir, good morning. Action Hotline. Girly Basister, Akat Zags, Gerson Ruiz. Good morning man kay Ron Bautista. Gamonitor siya karon na. Greet lang ko ang family Bautista sa Barangay DSB, Pontevedra. Gracie de la Paz Katipunan, Ron Bautista, Boy Jolingo, Herna Pamplona Las Piñas, retired Colonel Placido Hintulio. Good morning sa imo, sir. Action Hotline. Araman si Adolor Jan Diaz, paring Edgar Day Bukayan. Action Day Bukayan sa Action Radio Iloilo. Kumusta ka na, pare? Araman si paring Ed Lumugdang, Herna Pamplona Las Piñas. O, nabasa ko na gali. Rally Naconian, Nad Forske, Toto Danis Lafora, Lani Gonzales, Ternida, Yok Montes, at tiya ko, Tita Bibing Virgie. Kumusta na ang Singapore subong? Kumusta na ang sitwasyon? Action Hotline. Si Inday Emily Familiaran Pakulanang, aton sini second cousin, kay Sir Fred Tahiras, ating Provincial Director sa Davao sa Bureau of Fire Protection. Good morning. Glenn Talafiero, so on Glenn, morning. Araman si Jeffrey Shukon, former kagawad sa Vista Alegrejo. Musta ka na? Araman si Arthur Zeguenza, Nate Adorante, Barangay Kapitan Juan Zoniel Malayang sa Barangay Kabog, Joy Archibal Landero, Juton Marter Velasco, araman si Ariel Kayanan, si paring aksyon dyan sa Pius ang Aksyon Radio Iloilo, araman si Joseph Pacifico, Maylin Didil Bilyesa. Oh, good morning na sa inyo. Thank you, Gid, sa pag-monitor karon nga aga. No? Salamat, Gid, sa inyo ay untat niya pag-sakdaga. Si Toto Wilfredo Monies. To, musta ka na? Action Hotline. Lipat ako sa itsura, Toto, dugay. No? Daw ka dugay, Gid, sang dugay na tawag kita ay. Oh. Toto Wilfredo Monies. Gamonitor man karon nga aga si John Acosta. Nya good morning na sa imo. May lang nga pagpangapi, gamonitor siya kuno. Salamat, Gid, kay Madam May Altarejos Cueva. Mahal pang tilapia naton sa Tagaytay nga may fish kill kag fish shortage na. Ay gali, anong tabuaw? Tuod ang mga presyo subong, no? Ang mga kuwan gid hindi magwanta subong diri kundri ka sa Bacolod. Actually hindi gid magwanta ang presyo sa mga panakot ni given galing kun amo ni siya ang
sitwasyon diri sa aton sa probinsya nga ining January, February gakuan giman ni vari o kung nagataas giman ang presyo sang mga balaklon, mga panakot, nakapin pagid Bombay, subong sus puwerte ang pagtimbuok sa presyo, hindi na maintindihan mo. Tigaling mo ni siya, basta gani nga amo ni nga mga binulan, kuan gid na, no, may adjustment gid, ara man kung kaisang pagkontrol sa mga negosyante, iya mo. Action Hotline. Nga pinagusto lamlaw, sang ila sining prices. Tidito, gani may ara ganing congressman sumungo, si Congressman Barzaga, kuan ni siya, 4th District Congressman sang Cavite, ti may investigation sa kaning himuon, no? In fact, nagduso ini sang House Resolution number 643. Ini siya tala na nga magpatigayon sing investigation kay siling nga way labot sa kakulang sang warning sang gobyerno ta angot iya sa especially ang ginatumod dyan taga PBOX, no? Gagakulang sa warning sa paglupok sining bulkan Taal, ang amban niya pagid siling nga ini kuanon tagid kay sige supposedly may mga SMS bla ining paagi sa alert sa text nga ginapadala kag gina-update ang public mo nga ma-inform nga may ang activity nga na-monitor nila sa bulkan makahatag kung tani sang early information sa public. Action Hotline. Sadya ini, no, kay ang linog, ang paglupok sa bulkan mo ning mga sitwasyon kung kaisa nga hindi mo yan mapulong mo, ay hindi mo ma-predict black kung saan o mag-igo. Tiyari kayo si Saon, isang congressman, no? Singa o si Saon, taplas pagid ining pila ka mga bintahuso nga mga negosyante nga pagkatapos iyang may ara sang kabalo na gid sila kalamidad ni nagigo nito sa area sang mga lugar nga nalabutan sang asphalt kag kuan ho makon may mga negosyante pa nga porti ka bintahuso o sa mga face mask palaging doble sang iban ang presyo. Action Hotline. Grabe ang mga Pinoy, no? Imbes nga buligan lang isig kapariyon lang nga nahalitan ay sus. Action Hotline. Imbis nga buligan nila, ang ila sining nga mga kasimanwa, mga kasimaryo nga nalita na yung iban iya, porti pagid kakwan, ka mga bintahuso. Action Hotline. Masyado kalain, no? Nga sitwasyon, kabay pa nga magmanggaranon kamo, no? Kabay pa kaluyan kamo sa ginahimo nyo. Action Hotline. Galing kiti, hindi na gani karapal ang gobyerno sa paghatag support sining mga nalitan, much more sa pagpanglagas sining mga naminta ang mga negosyante. Action Hotline. Alas 8:53 na Action Radio Philippine Standard Time. Now, maki-update lang ko kadali no kay although next month pa man ang scheduled sang Regional Oversight Committee deliberation, ang deadline ugaling sa pag-submit sang application sa mga barangay nga luyag partisipar o kung malakip sa Oversight Committee deliberation set sang PDEA no kay may mga on-site validation pa na mo ngayon sila kag i-check ko na naman may mga personnel sa PDEA nga may mga gin-transfer i-check naton ina karon nga aga. Online sa hotline. We have the PDEA Provincial Head Sir Nicolas Gomez. Sir, mayong aga, mayong buntag sa imo, sir. Sir, may aga sa imo, sir, kag may aga sa tanan, sir, nagapamati. Aha, now lapit na lang o sunod nga bulan na ining on-site or ang Regional Oversight Committee deliberation. Anong latest subong adlaw, sir, may naapay mga aplikante nga nagpass sa ila sining
application since nga daw Friday ang deadline sa submission ng application, sir? That's right, sir. No? May ara kita on-site Regional Oversight Committee deliberation ng Barangay Dagkiring this coming February 20, 2020. Kag may ginhatag kita na deadline pa sa LGU na mag-submit sa ila letter of intent sa mga barangays na gusto mo pa-drug cleared. So far, sir, kinaton deadline is January 17 pa. So far, why pa kita kabato no sang letter from LGU, but may mga LGUs na nag-contact sa ato, no? Kaya naggayo sila sa mga requirements pa other than letter of intent. So we expect na before on or before the deadline, which is Friday, may maabot na rin sa aton, sir, ng mga application galing sa LGU. And so far, ang klaro ang sa Bacolod, sir, no? In fact, may ara kita orientation sang more or less 14 barangays na gusto magpa-drug cleared, i-orient natin buwas. Okay. And ako pala na, sir, medyo sure kita, sir, na mag-submit sa ila letter of intent ng Bacolod City. So sa Bacolod City, we have 14 barangays. Yes, sir. Kaya last time na nag-meeting kami with the station commanders, kag si Sir Montoyo, with the DLG and DOH, ang mantuan ko na may 14 barangays na mag-pre-qualify para magpa-drug cleared. Okay. So aside from sa Bacolod City, ang sa nag-grosso para sa mga pilang applicants na ton total barangay, sir? So far, sir, no, wala pa, sir, no? Pero Ay, wala pa? ginulat pa naton. Yes, sir, ginulat pa naton ng ila letter kay actually wala pa kita nabaton letter, pero may mga LGUs na kwan sa ato na mag-submit sila sa letter of intent. So maybe before sa January 17 makabato na kita sa mga letters. Pero after January 17, mabaton pa ka mo application o kung bangod niya may ginset ka deadline, i-schedule na lang sila for next deliberation? Ano lang, sir, it's up to the Regional Oversight Committee kasi sila man nag-schedule siya ng January 17 as deadline. So kung maghatag sa extension, then better kung maghatag sa extension para matagaan nila itong time LGUs na magpreparar para sa deliberation dahil sa on-site validation. Okay. So are you expecting nga kung damo na last year nga final quarter nga patigayon nga ROC deliberation, this time do you expect nga mas mangin mataas ang kadamuon sa barangay sini nga tuig kumpara nagligad? Yes, sir. Mo nang inapaningwa naton, sir, no, na damo kita na pa-drug cleared kay gusto kita na mag-catch up with other provinces. Kaya sir, no, kita man ang pinaka-lowest in terms of the number of barangay. So for this year, paningwao naton na mag-catch up ta with other provinces para naman hindi ta maging kulilat, no, sa rating naton in terms of the number of barangays. Kaya medyo ang Negros, no, dako kita na probinsya pero ipay lang atong barangay na drug cleared. Kaya we hope na mag-operate ang mga LGUs, mag-submit na sila letter of intent para makatuwa ng barangay para ma-on-site validation kita para siguraduhin natin kung qualified di ba ng barangay mag-clear. Okay. So hopefully damo pa makahingagawa. No, so nabilin nga tisubong including today, tatlong adlaw ning pwede pa sila makahingagaw dira submit sa office mo. Yes, sir, pwede pa gid, no. Manghingagaw ta sa LGU, no, kay lalo na subong, no, na intensify pa gid sa gobyerno, no, ang barangay clearing program. So I hope hindi na ta magbulat sa LGU na mag-order na ang presidente na i-account ng mga barangay na why magpa-drug cleared. So at least makita na may effort ka mo na nag-apply ka mo for drug clearing. No? So halimbawa hindi magita magkapasa, kaya siyempre sa amon level, sir, we make sure na realistic ang programa naton na kung sino man gani ang ma-drug cleared, at least klaro na medyo why nag-drug personality sa barangay, sir. Okay. Sir, i-check ko lang, may mga changes, may mga bag-o kita nga personnel nga nagsulod sa probinsya, kag may mga gin-transfer kita nga personnel? Sa atong, sir, sa opisina, actually may nadagdag kita tatlo, no? So at least makabulig-bulig ni sa aton. Especially sa aton barangay clearing program dahil sa aton anti-drug operation. At least may dugang nga personnel. That's right, sir. Yes, sir. So amo na makabulig sa inyo. No, by the way, sa bilog nga probinsya yakon parte sir sa mga
monitoring ninyo no kay kabalo ko ay untat ni kag ga-establish mo kamo sa inyo sini nga mga contacts sa mga barangays kag ang monitoring nyo not only sa mga drug personalities, high value target drug personalities. So far, ma-check lang ko sir sa mga elected officials sa barangay, munisipyo, sige man ang inyong monitoring kag may na-monitor ka mo sir nga may ga-intra gyapon illegal drugs. Yes sir, no, actually sir, ang concentration sa namon subong sa PDEA mga high value targets, kag ini ng mga tawag na high impact operations ang mga drug dens, no? So sa Okay. high value targets, ini ng mga barangay officials or for that matter, all elected government, elected, appointed, or mga employees sa government are high value targets. So ginamonitor nato na sila sir. Including ng mga barangay officials nato na involved ang illegal na drugs. Aha. Pero in so far ang listing naton may ara gid man kita ya sang dog gina konsentrahan gid subong no. Yes sir, may mga aramang tawag sir na list ng mga elected officials. Amo na ginatanaw nato na gina-verify kung either active, inactive pa siya or sige pagyapon sa doon part na sir gina-verify nato. Aha. Pero kung isa ka-elected officials, bisan barangay, automatic mangin high value target kadayon sa PDEA. That's right sir. Kaya muna sir ang category sir no sa isa ka government officials and employees kung involved ka sa illegal drug or high value target. Sige. So anyway, kabalo ko medyo sako kada finally sir, anong ipalapot mo nga mensahe especially to the public nga may ara information nga mahatag sa inyo nga makabulig sa inyo operation. Please go ahead sir. Yes sir, kung meron kita information regarding sa mga drug personalities, kung user gid man report natin sa aton barangays para makuha natin sir, pa-enroll natin, mapa-surrender natin kaya mag-enroll sa community-based rehabilitation program. Kung halimbawa mga noted drug personalities magaling sa mga pusher, report din sa amon, sa PDEA o sa PNP para makatagan natin action. Pero amon lang ginakuha sir na kung halimbawa may hatag man kamo na information sa aton, gina-validate pa namo na hindi na basta-basta naton man gina-aksyonan dayon no na i-operate dayon kay we make sure na ini na personality nga ini nga report ninyo isang hindi man ka drug personality kay unfair man kung direksyon na nato na drug operation ng report. Isa pa kung may report ka mo, hindi na automatic maksyonan kay kung damo man nagabot sa aton yun kaya kuha natin na kung sino-sino ang medyo hatagan natin attention siya. Amo na ginapangayon natin sa publiko sir na magbulig sa aton sa atong kampanya kay hindi man para sa aton sir no para sa PDEA, police o kundi para ni sa aton bilog na community kag sumabot pa nato na generation sir no kung ma-drug free man ang barangay so namin ang aton pagpuyo siguro sir no. Okay. So kinahanglan ginaton ni mabulig kag sa mga drug personalities nga ara pada subong way pagin mag-surrender. So isipon siguro nato no na medyo lumiliit na ang mundo no ng mga drug personalities. So siguro para man lang sa imo kaugalingon na mismo mag-surrender kita kag magbalik kita sa gobyerno sir. Yes sir. So by the way, ara nagbalik after some long vacation si Lieutenant Colonel Espinido may plano ka sir nga mag-istorya sa iya. Yes sir, actually sir coordinate kami sa among regional office kay gusto ko man amon director kaupod na mag-coordinate kami sa BCTO Okay. pati na rin kayo sir. Aha. Sige. On that note, Sir Nicolas Gomez, good morning. Salamat sa time. Yes sir, thank you very much sir. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Hotline. Alas 9:03 na. Good morning sa kay Jose Gerson Lapinig Junio. Nya good morning Action Art Monitor lang kami di on board. Sa Hino delivery van from San Carlos going back to Bacolod via Don Salvador with Jupiter Silobrico. Blessed Wednesday. No perminis laga travel gali ho. Karga sila delivery van Anong gina-deliver nyo da? O Saidi. Good morning. Permi nag-monitor diri sa Alegria Morsia. Si Eduardo Cagdiday Ausente. Mildred Bayot. God bless and more power sa Action Radio. O si Gerson Lapinig, siling niya si Jupiter. Ati nabasa kung ni Jupiter.
Elizabeth Malaka Gamala, good morning to all the listeners and watchers via FB Live, especially to Malaka family. God bless and more power. Si Jesse Rombinis, niya, good morning. Nagamonitor gid ako diri sa Cyprus. Sa inyong programa. Thanks and God bless. Araman si Jiba BCGEO. Happy listening sa Lagtapon family. Sang, sa Jupanda or Hupanda subdivision. Barangay Elise. Mga avid listeners sa Action Radio. Mary Ron Amita. Good morning. Natami ako lang nagapamati diri sa Barangay Pandanon, especially kay Tiyay Buging. More power sa program nyo. Girlie May Atong Salazar, good morning. Julio Soles. Julio Soles, siling niya, good morning. Gapamati lang kami diya sa Carlota City. Bro, Kano Oreta, niya monitor naman ko. Just open my FB, musta lang da. Kumusta man si mo, bro? Kano Oreta sa Moises Padilla. Action Hotline. Nini Margin Obero, niya Jenny Junicio watching from Kuwait. Rosemary Martino. Si Aldrin Limaco. Ang tutor family sa Alis, kunuga monitor, salamat. Andro Wanitis. Good morning, Carmen Sumugat. Salamat, gid. Jendel Parisya. Nelda Siguansi, good morning. Harapan si Mary Grace Eugenio Fermin. Listening sa Lagtapon family, nabasa ko na. Paring Basti Girhin, pare, regards kaya paring Tuto Mayang. Action Hotline. Kag heaven, harapan, gamonitor. Salamat gid sa inyo ha. Mayo lang nga pagpamati, karon nga aga. Action Hotline. Ang iban karon naman hindi malabutan Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo bakulod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakulod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga
dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
Isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hotline. Good morning lang, may lang pagmonitor kay Jane Oisiser, tutok man siya karon nga aga, Nelny Realista. Siling nga good morning, Boss Art, monitor lang ko di sa Tianggi, di sa Dalom, kay wala na ko battery, live na lang ko di sa FB. No problem, importante ara ka. Sinini Margin Obero, Jenny Dionisio watching from Kuwait. Salamat kita no, sa inyo sining nga pag-monitor. Action Hotline. Di ko malabutan ng mga mensahe karon na lang sa udto. No? Kay Engineer Arthur Normandy
kay Police Major John Joel Batos-Batusan, Sambago City PNP, paring Benedict Intuna, Nats Lukton Bayugo, Michelle Hongco Valdez, kag Sir Dingdong Guzman Severino. Sir, musta ka na? Regards na si Linlino, monitor man from Hong Kong. Franco Villanueva Osorio, good morning. Siling niya gapamati tanan nga Section 7, Batch 87, Bacolod City National High School. Action Hotline. Doprian si Siriaco. Salamat no, sa pag-monitor. Way natagaling tiyempo. Diri sa aton sa nga pagpangalagad sa Miyerkules nga presentation sa inyo palatuntunan Action Hotline. Action Hotline. Ang aton lang reminder sa inyo, Dr. Alfred's mangosteen choco. May mangosteen ka na, may chocolate ka pa. Ang nami sini, damo flavanols. Ginahawanan niya. No, ang aton nga mga ugat, dira, kaugatan, para ang daloy, supply sa dugo, oxygen sa utok tanami. No? Kag makabuling nga makalikaw-ikaw sa problema sa Alzheimer's disease. Naway labot sila, bisan ang pagkamalipaton mo, matagan solusyon. Mangin smart ang kabataan kung nag-eskwela, makita mo gid ang performance sa eskwelahan. Ti kombinasyon mo, way labot sa mangosteen, may chocolate pa. Amo nang mananam iya kung inumon mo, hindi lang para sa kabataan, kundi lakip na sa may mga edad man. Action Hotline. Magbakal ka mo munoon yung gida, Dr. Alfred's Mangosteen Choco. With Action, Henry Spulgar sa technical side, back up ta karon nga aga, si Action Dorel Cabato, kag Action JM Pogi Baikin. Ako naman Action na itay hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.